Tātou o mantua fo ia upua a lo ka ma o fai langi fo launga e ang upu fasa mo e masanga o fai mai atau e tu manu ai le tu longo longo o ngo fo le ma fiku ngai pula le wingo ye upu ai o mala mala mai fo so se manu a po fea e lele ia le mang ai ele ka mi kuai ai o le taulongolongo e le mawhai o na tuua o upo le atunu na tu talinga e taulongolongo o le tama le tangata e a o e mātua peita ya no lea foi bamboli maure tuspa ia e kupulo ka kou whaakua i le kaulongolongo vai vai la ka ua bamboli kaulongolongo kupu ai lo whaakua kupu ai lo loa ia o le fina ngalo le atua la o ta ua le upo le atua le nikta e ao mua le Samuelu ta upo e lua se fulma le lua Whaitawina le fo iupu mua ma le fo iupu e lua. Mua le Samuelu. Ta upu mua. Ta upu e lua se funu ma le lua. Whaitawina le fo iupu mua ma le fo iupu e lua. Whaiwa maua. Alanga mai li ia le atua. Na tātou whaitau whatasi iai, whaitau. Walu e se tāwita i lea mea, mua sola atu i le ana i atu lama, wa whaalongo ai o nauso a toa male ainga uma o lon tamaa, o na lātou o ifo ai lea i a te ia i lea mea. Wa whaapoto atu fo i a te ia tangata uma o e na tinga ina, ma tangata uma o e na aita lafu, tangata uma o e ua ti ngā le loto. Sa whai o ia mā li ia te ila tau. Sa ia te ia pe a toa se toa whangalau o tangata. Tusi lona lua le tusi salamo. 5 marifitu. Whaitawina le whai upu mua. Se ioi le whai upu sfukas. Ma ia mga ngare kiring whai upu. Ia e whaao ngā e fo lau tusi ngā mai. Ia ao oe nai le se tusi ia le lau whaalongo. Sa lamo i 5 fitu. Fo iupu mua. Whangata lono whaitawina i le fo iupu se fulu malitase la tātou whaitau iai. Whaitau. Lea tuai. Ia e alo whamai ia te au. Ia e alofa mai ia te au. A wawa o whātua lava ia te oe. O te whātua fo i le paolo o a paau. Se ia mawai atu nei mea leanga. O te vala watu i le atua sili ase. O le atua lava na te whātaun uina mea uma moau. E awina mai e ia mai le langi. Ma whaola mai ia te au. A o upu leanga mai le ua nau i le fia maua a. O e le vāo le ona lava au. E ta oto lava au i le vāo o e mumu mai o lato wita. O le whanau a tangata i lato. O lato nifo o tao mau whana ia. O pelu mama ai foi o lato laulau whaiwa. Lea tu ai, whāsilisilina oi le langi, ia iai le lalo langi uma loma malu, wa lātou saunia se upenga i le mea o te ui iai, wa whaavaiwai ai lo loto, wa lātou o ilia se lua o ilumanai, wa pāu uai i lātou. Lea tu ai, ua mau lo loto, ua mau lava lo loto, o te pese lava,
ma o fai pesenga ala mai ia lo mamalu ala mai ia le na peli ma le kitara o te ala i le tai au lava le ali ie o te vivi atu ia te oe i lumo le nuu o te fai pesenga ia te oe i lumo tangata awa e tele lo alofa wo o i le langi e tele fo i lo fa maoni wo o iao le alu e fa silsilina o i le langi ia iai le lalo langi uma lo mamalu amene tanga i le urutala mta upu fa mole mole salambo ngai limo fitu se fai tau mai fa mole mole wa pengi Filipingo kako la ta tu fai tau fa tasi mai le urutala fa mole mole ia ole vivi atu o tavita ile atua a toa mare pese fa uma mai la le urutala fa mole mole Haleluya. Amen. Ole salamu a tavita ina ua sola o ia ileana maya Saulo. Ele facilita lavo. O ile ngole ana le nga sola ia tavita. Pea fainga le leila ufa longo. O ile ngole ana le ana sola ia tavita. Oi foi le ngole ana le nga sola ia tavita. Ile urutala salamo fa upina fa pea ole salamo a tavita ina ua sola ia ile ana maya Saulo. Amen. Atonu e umatu le se vaenga o le mtaupu ia ua maua me talavou le tali ia o le ngole ana. O tavita o le toa e tautaua lona malos. O se tangata e mata alia ma mata ala i so o se taimi o sofa ia ai e le fili. O le tangata e poto e tau. Taimi tala le tuspa ia. O le ngā luenga ta vita sa faitu tono lona inga. O le leo leo ma moe. I ma moe an lona tama. Peita iane. Se tasi aso ua oso fa ia. Le lafu ma moe le leona. Ua sau le leona. Ua sengi le ma moe. Ua sola. Ai ele inofo nofo ta vita. Ua tuli tuli loa e ta vita le leona. Ua ia fasi matea. Ai ua ia fao malave ina. Leona le mamoe. Taimi lona lua ua toi osfa ia foi. Le lafu mamoe. Ai oso fa ia le urosa. Ua sau foi le urosa ua sengi le mamoe. Ua alu maia. Ele ngofo lava ta vita. Nga ua alu ua fasi matea ua fa umatia le urosa. A tuli mai oi le tai au le nei. O le leona ma le urosa. O manue sili o na matautia. Sili o nga malolosi mai i mangu mai fa uma. Oi mga kuare pese fo ilea kako. A kangi le leonga. O aise le fifi. O kangaka
ka kaunga whakawhakawa ese. Ai sea, o le mangu e sili o fe ai, o le mangu fo e sili longa malosi, peika iange, e lei tinea I lalo le langona, e lei to I lalo tamita, penga ngofo I tutonu I, sa ia tuli loa, le fili, fasiotia ma faumatia, I love it, inga le mamoe. Koa. Le toa foi le na kaua na ia fa to I laloina au tau Filistia. Ma ia fasiotia le toa sili o malosi o Goliata. Amen. Ai o la kama fa ku pese malie. Kele nga pese o lo langi. E fa tatau le mafutanga ma le tapu inga o lo iai ko kongo salamo. Nisi o salamo lo fa pe ai ana tala. Bo fia ina ua la tau fai mai a tau ka ko woi le falo yova. Nisi o salamo lo fa matala ona langona. Fai mai a ia. Fa pe ona nau le aila I vai tafe. E fa pe na foi ona nau lo wanganga ia te oe. Te tasi wana salamo lo wangangae fa manuatu ia Yehova. Ia fa manuatu I lona suafa awane ngalo se me tasi o ana me alofa. Le foi wa e fa longo ni salamo le nei tai ao. O lo fa pe aia na upu. Le atu wae ua mau lo loto. Ua mau lama lo loto ia te oe. Aisea. Mafuanga langa e ka umai lunga I le urukala. Whaautu ia e ta vita langa salamo. Wa vivi atu le atua. Inga ia whaaolanga mai o ia. Ina ua sola o ia I le ana. Mai a Saulo aisea. O lea ua tau mawhai Saulo e kuri loa I a Tavita e whasioti. A o lea nga e whaalongu le mori maua a ka vika o le koa. Ai o le whae matalanga le tuspa ia ua sola I le ana ua lafi ai mai a Saulo. Amene. Maa wakai maua mai le ngō le anga le ngasola I Tavita. Men. Awhai e lei mau. Ko e su e la kusi a Samuelu. Mua Samuelu. Tau koe lua sifuru mare lua. Foi upu mua. Se isu enga iei. Tala vau lau tusi. Le toa e sili ona tautaua. Lea ua lafi solo. Ua sola I le ana. Ua lafi mai ai a Saulo e fefe oks. Mafua aisea. Ona o le tangata e malama I le fina ngalo le atua. Tangata I loa whaalango I le atua. Tangata e tau lai lana waai I le atua taimi o whaingata. Pea au upunga kau kingo I la apostolo Paulo au tau mawhai tangata. E whaalave. Ma whasioki a Paulo ona o le mau ma le tala le leia ke riso. Lai whapea I upa Paulo. Ma tauti le whaavai lava. E ui lava ina tau wau na uma o mātu tangata I whafo. Ai e whafo wina lava le I tutonu I lea aso ma le aso. O mātou pua ngā. E masangia ma le vave mavae. Peitai. E tupu mo I mātou. O manuia e mamafa se e ia matua sili. E whaavavau ia.
tangata e malama i le fina ngalo wa le to iai se whaalongolongo ti ngā le fiungo fie sa ia whaato i laloina le leanga i le lei sa tu maula na talitonunga sa tu maulo na whaatu atua sa tu maulo na wha maoni sa tu maulo na lona mio le lei ona o le atua i lana taitainga i le salamo i le Samuelu le ingoa le ana sulfa i aita mita o atu lama amene manatu o le langona fo i lea sa i ata mita ngai a fi ngau matamu fai ma fa malos o ati ngā ma whainga tā e wheta iai aua nei ngalo ua ngā o singa kaimi o ati ngā o mai o whea ngai ma oe o a whawhita auli o whea ngai ma oe wheta ia ina ilo tātou sāwalinga o le mori mau o le tuspa ia ua ngā o singa kaimi pupu ua whaakusa e le tuspa ia manuia o le atua pei o le whawhine ua ti ngā a whanau mai whamai le tala le tuspa ia a uma ona whanau mai i le tina na te le toi mana tua ona ti ngā ai ona oli ina ua ia sapaia le oloa taua le whaamanianga mai le atua ua ngalo ki ngā ua ngalo le mamafa ngalo le polonga ai o le taimi ua whaamanuia ai le atua whai mai le tala tuspa ia ua ngalo ai ua tupu le oli le whaamanianga ua whaia le atua o le mori mawhoi lea ala apostolo Paulo e le mawhai o na whatusaina manuia o le atua e le ngata e matua silisili ma e whavavau amen. Le ana sola i aita vita o atu lama o lona winga o le nofoanga o le surfainga nofoanga e to o manga ma mapu iai so se tangata mafatia o tangata e ti ngao lato loto tangata whaangoa ngoa tangata loko vai le nofoanga ua taua o atu lama peita iane e le i mangao ka vika e ola fesulu faisolo i le vau matua ai onga ole le ai o se isi nofoanga e whaamauku e maalu iai tā vita wa mafua ai o ngā whese kaima ai vao i tausanga i fia ma aso e tele a wafo i o leo watulia e saulo mai tutonu le maoto le tupu bo o lava i tutonu i lona inga wa whasa e saulo whaamuta lana tautua whaafitavita le ai se fia loko ki ngā manga kua mai oe o tā vita o le atalii po o le toa lua le hafa fine o saulo a o leo wa tuli loa e saulo ina ia whaise mea leanga maoti ai tā vita le mafuanga le ana whesea ai tā vita i le vao se ia ola na sola anga ngā ea mai kata o kata o le aile o Filiskia le ai tupunga mai ai koriata le toa tautaua ngā langi lea fo inga o lona winga o le wha maua lunga ma le wha sausiti tangata e wha maua lunga o i lea ngā kaungu iai le sola anga tā vita whai mai le tala tuspa ia ua momoli e tangata Filistia
tangata kata ta vita i luma o le tupu ina ua i loa e tangata ia le kangaka leo ka vika e whaalonga aku ka vika o lai karakala ngua kama ia o le tangata ka kongu ane a lenga langi ei pesa whawhinge makengi e sala e whasi e ka vika se furu afe ai whasi e saulo le afe le mafuanga fo i lea lenga liliti ngā ai saulo tau ma whai e whasi oti a ta vita ti ngā longa loko ongo le pese ngā langi e whawhinga il malae ua langi whaka milo milo ua whasi e saulo le afe ai whasi e ka vika se furu afe o i lenga ti ngā makama whai e ilo saulo e whasi oti a ka vika e whaalonga kula ka vika o lai kalakala ngoa kama ia ma ave i lumo le kupu tonga fitina whai e ta vita e o lai whai mai le tala le tuspa ia e o aku i lumo le kupu ua whaatafe tafe e ta vita lona wha ua i lana awa ai ua kusi longa lima i le pāpui pui o le whale e wa ai mai la ia le tupu o anga le vale lea ua whai e tā vita whai mai la malanda whamatalanga ua onge vale e a unge ua kou au mai e le vale i o ruma aruese ngalo i ka ngaka ngei o ka vika o le koa kau ka ua ia ua akili ai ua kupulanga ava langa o le fese ai kele kausanga o ngofo solo i le vau makua ai o mai kata kama whai e whasioki kala mau la kukuria se ua mio le kamalo pe o mio le vale lave inga sefe ta vita ola ka ngulanga sola anga aea mai i le ana lea ua wha autu i ai le tātou mautanga le leita ao le upua le atua tau nu kongu le anga lea o le anga o atu lama amene o ia tu lama leanga whaasanga i loa tā vita mavala au lona atua mo sona fisoasoani ma on fe au foi leo nei tae au e fia tufa mo oe mau o le savali mai atu lama mai totonu atu lama o atu lama ua toa tele tangata ti ngā ina mamafatia iso se venga o tangata loko ki ngā ma loko whangua ngoa o tangata loko vai lewa mori mau le tala le tuspa ia ua whātupu tele ina le toa tele o ona tangata ngā wange i leanga lea i lea aso ma le aso peitai ua vea ta vitama fesoa soani ua vea ta vita ma fesoa soani a te ilatou fai mai ua peo se autau e toa tele e peo aua le atua o i atu lama lea na vaai suinga te tele tangata ngā amaka i la ngonga vai tangata ngā iai o lato whawhita auli ma pua ngā peita iane whai maile mori mau o le tuspa ia ua suia lo lato vai ua suia lo lato loto ti ngā ua ola malolo ina i lato ua ola malolosi i lato ona o le ngā ruenga na whai e tā vita fesoa soani i nei tangata e kusa le lele ngā luenga ngā whai e tā vita i ko kongu i atu lama ma le ngā luenga na whai e Yesu whai mele tala Yesu e lea o ngā le mai e lea o ngā e ua malolo i fo mai au te le i saumo e ua ame o tonu ngō saumo e ngā sala ina i alato maua le salamo Amen. Fai mai la le tala tuspa ia.
Na vele ngā luenga whaola tā vita. Ua whātoa tele lava ma whātupuina tangata ia ngā waku kāka loko vai vai. Ua vea, ua maloloina ma malolosi. Ai ua vea ma au kauko kele. Ua peo au kau ale atua. Ai manatu mai oe le lita e au. Le nofoanga lea e tā ua atu lama. O le nofoanga na sulu fai ai tangata mawhatia. E mawhaifoi o na mea le maota le nei. Ta ua o le maota o atu lama. Le nofoanga o sulu fainga. Pe o na iai fale mai e sulu fai ai. Tangata mawhatia o tangata tinga o tangata mamai. Ai mawhaifoi o na ta ua le maota le nofoanga le nei. O le nofoanga o atu lama. I le salamo lea na whaita wina. Le whaiupu mua lo whape aita vita. Lea tu ai. Ia ea lofa mai ia te au. Ia ea lofa mai ia te au. A wā ua o whātua lava ia te oe. O te whātua lava i le paolo o apau. O lea ta whātusa lea. O loo whanga e ta vita i. O lea ta o le manu lele. La eto. Amene. I le taimi e whalo ai le a eto na apau. Ai wha malu ifo. I lunga o lana tolo ai. O loo tau mo whai. E whawhanga. Ai maise. Ina ia saonga le mu tamai a eto. E ui na leilo atu e tamai a eto le mata o le la. Ai wa mauti noa. O loo saonga le mupea i la tau. Kei loo e whape ngā. Le iai o tā vita i tutono le ana. Whai maila na whamtalanga. E ui na pongi sā. Ma sio mie le papa. Peita i ane. O loo saonga le mupea. Loo whatu atua. Io o Yesu. O ia le papa. O ia e te malu ai taimi o whangata. O le ao tai o le atua. Na te wha malu ia te oe. I louru fafo ma louru fale. I le tai ingo le nei tau sanga fau. I so se ngā luenga o ao onga matiu te whatino. Aua nei ngalo o loo iai le a ao wha malu o le atua. Na te leo. Na te le tu lafo ina ia te oe. Na te whawhanga. Ai te lone wha umanga le whaiupu mua. Se ia mawai atu nei mea leanga. E mawhai o na whaliliwina whapea. Se ia malu leangi malosia le wha. E wha umati ai. Le wha le ta ua e ta vita. O le wha whitauli o Saulo. Tau mawhai Saulo e tuli loa ta vita e whasi oti. Peita iana le mori maua le tuspa ia. E le i maua e Saulo ta vita. A e whalua nga maua e ta vita Saulo. Na maua mua i le ana o eno gati. Whai mea luatu ta vita maenga malana au. Tangata loto vai. Tangata mawhatia. Whai mea o atu le ana. O loo moe ka vika. O loo moe Saulo ngā kango leo ka vika. Ua se sele le pito ofu. Ua alu maia. Koe maua whalua. Maua i le maunga. Ta ua le maunga ino kati. O maila le hakia. Maua e ta vita. O loo si o mia au taua Filis, au taua Israelu. Ai o loo moe ngase le tupo Israelu Saulo. Ngā luaku leo Saulo. Ngā luaku leo ta vita uia au mai. Le whangu vai. A toa ma le tau le tupu. Whai maile soa tau ia ta vita.
ua au mai e Jehova lo fili le asole nei. Ai fa mane tangata o le atua. Aua nge I whaia se mea. Aua nge I o lo lima di tangata. Ua whaau uina e le atua. Langonga mama natu o le loto whamangalo. Ona o le tangata sai tu tonu atu lama. Tangata na whaamalo sia. Onga sa vala au le atua e whaola mai. Pe tai e uina fesola tai ta vita. Lafi ta vita e le o le sola onga o le palai. O le fina ngalo o le atua. Fai mai le tala tuspa ia. Ia e whaato I laloina le leanga I le lelei. Manu malo e ta vita. Toa tele tangata na manu malo ina. Ua ola malo los. Ua ola malo loina. Le ngā luenga na whaia I ta vita I te tono atu lama. Te loo ati ngā mawhainga tae whitai ia I molo tātou bola. Te tono a inga, te tono a ngā luenga. Aua ne ingalo. E mawhai. O ngā es a vea le nei whale. Le nofoanga o le nofoanga o atu lama. E te vala au. I le tua e whesoa soani e whaola. Peia ona iaili salamo ne nei tai au. Wāti ngā mwhinga tā awa ni ngalo. Vala au I le tua. Whātai tele. Ono la upu ne nei tai au. Wātu lama le nofoanga. O sulufa inga. E mapu mato o manga iai tangata mawhatia. Le nofoanga iai oelo mātua tua. O ati ngā mawhainga tā leo langa. E taula la mātua ai ia te oe. O lo mātua malusi anga. A vela upu e lu tau. E whesoa soani lo mātua wola. E lima taita ina ai. Ti ute ma whaivole nei vai aso. Whaile ma vi inga I lo suafa. Ono Yesu. Amen. Amen. La pese pese la aule. Nei tai au whawhetai au a whionga ia te oilo lava mi inga e whawawau lava ia te oile taulanga ia te oile whanetanga ia tu maupea ia te oile vi inga umalava nei o lava I le whawawau whawhetai tele ono ke riso Yesu. Amen. Amen.